Ein chraig, fáitisteach, ag Leabhar-mheas liomsa ampi. Agus an leabhar bheith á bheasa gom ná se tá leabhar eile Robert Harris léite gom. Is a siúd ceann The Second Sleep agus náigh sibh roinnte goibh an teitil sin The Second Sleep. Cad é bhí gceist leis an dara chulla. Well trádan sulamíoch an tochaí thionsclíochán agus sulamíoch an solas lectrachán is tócha. Bhíoch nós ag daoine do le chulla nuair a d'éiríoch an lá doracha agus an sin an ihe, nuair a bhíoh sin ihe agus an sin I lár na híthe buinte ag an treis ceir clé godalta nó mar sin, thuaisídís agus ghéanadís córa nó litre scríomh mar dhéanach Samuel Pepys is stáilm, bhualadís lethar, héadís cuairtíocht nó gar ná an uaireanta nó lehéid, agus an sin héadís choiréis don dara chola. Ach bhain mé an sult go sa leabhar seo, leigh mé cool an leabhar. Dusk is gathering as a young priest, Christopher Fairfax, rides across the silent land. It's a crime to be out after dark. And Fairfax knows he must arrive at his destination, a remote village in the wilds of Exmoor, before night falls and the curfew is imposed. Okay. He's lost and becoming anxious as he slowly picks his way across a countryside strewn with the ancient artifacts of a civilization that seems to have ended in cataclysm. Agus an leabhar léamh agat tá sé lonathe slimianí sin a ribh ribh hús an na ré tionsclíthe beidir nó cinál timpeall agus tionscalú ag tóirliú. Agus tá an sean-drám seo na cad é idir sé ar chuil an leabhar, ancient artifacts of a civilization that seems to have ended in cataclysm. Agus tá sé cinálín níos scaoiligh mé mar tá rúnan seo nó tá casan seo. A thuirlíonn ag tús an leabhar rud bháin siar as mar bhealach bit go dúirtha mé an casa sin I gceantánaí. Ach ríist scéin siar den chéad scothise seo níor éaltas an leabhar seo I legan an bhaim, agus fiú deir an leabhar léas é nar bhí poet an díalarm, agus beidir nar chríanna an bart sin mar níor deir an leabhar chomór sin, seans gur bhain si leis an bóid seachas leis an léthirt féin. Ach cad é thuirlíonn san sin. Se, deirtigh mé cad é thuirlíonn. Ach fáinteéis seo amach tuaisí de thrí cabal na mar sin. Ach tá cosc ar a ghaoine fisrú a dhéanamh faoin rudí a tharla san amachach. Agus an aglas an láidir agus seoltar an duine seo Robert Fairfax chuig Christopher Fairfax amach chuig próiste éigean le sagart a chur. Agus fáin tá misteir an cé a bharigé nó mariach é nó agus céan fisrú bhéanige san amachach agus an sin fáim amachtar a chéile tá sé tesin trééis bheith bailú na seanna rudaí seo agus seanna rudaí iad atá déanta as pleisteach agus sin idir le an cad é seo níos an rud atá tóirlathe ná gofuil an leabhar seo lumathe sa tochaí a bhád amachchan seo agus aber a gceann míle bliana mar sin agus níl fácha dáirsochaí ach an stuff atá pleisteach agus déanta as glunne agus uaireanta stuff mór a concrete agus a lehéad. Agus ní fis cad é an cataclysm sin a bháin dár monmh muid ach de réir chéile fisrítar agus fáitar amach agus tá sé fíor himúil leabhar a léamh atá lonathe san am sa tochaí ar bhanach ach a hílann tú dosach atá lonathe san amachach agus an sin cad é na rudaí anhiggin ar níag agus tá an scríbhneoir Robert Harris antóga leis an gcuceap sin gofuil an irid sin den álas tá going tá sé going go digiteach agus tá sé an éasca doing é sin a chailúnt agus I gcathair go móra ní muid a bhád ó bheith ar an ngabhann chuid agus tá daoine aber a lúndan ar sé ní idir daoine agus ochras ach sé bhéile mar go dógtar an bíaisteach ar luirithe agus a lehéad. Agus tá dóirlach éon donna córas electrónach a seir fad atá going cad é hite go amach agus sin é a tharla in sa leabhar seo agus de mar dearm rup leabhar amachchas amach taringíonn sé tríd an scéalú choscúpa sin beidir le him ar éis lé agus seans go bhreasanach ar bhíon fíor dhearach chósáú